Turang ras nina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, persembahen pengataken bujur enggo ialoken i bas keluarga Nora Pendeta Emeritus Nande Kristi Kaban ras Kevin Aron Kembaren. Persembahan persepuluhan ada enam amplop. Majelis mengucapkan terima kasih atas persembahannya. Ibadah Tahun Baru Moria enggo ilakoken i bas wari Sabtu, 31 Januari 2026, tempat Artotel Town Square Suite Surabaya. Jumlah yang hadir 66 kalak, kolekte 794.000. PJJ Perdana 2026 gabungan ilakoken secara gabungan i bas Jumat 6 Februari 2026 jam 18.30 WIB, tempat GBKP Runggun Surabaya, Jalan HR Muhammad. Sidang Majelis Runggun ilakoken i bas Minggu 1 Februari 2026 jam 5 sore, tempat GBKP Runggun Surabaya, renungen Pertua Bapak Nathan Tarigan. Iarapken kerina majelis ras pendeta banci mengikuti sidang majelis runggun enda. Surat pindah masuk. Iinformasikan man kerina jemaat, maka lit jemaat masuk ku GBKP Runggun Surabaya. E mekap Kesia Olivia Beru Sinulingga Permata, asalna arah GBKP Runggun Jalan Ketepul, Kabanjahe. Vanessa Ginta Permata, asalna arah Runggun Bukit Raya, Pekanbaru. Surat pindah keluar. Iinformasiken man kerina jemaat, maka lit jemaat pindah arah GBKP Runggun Surabaya. E mekap, satu, keluarga Bapak Heri Sitepu pindah ku GBKP Runggun Berhala, Kabanjahe. Kedua, Yolanda Oktariani Ginting Permata pindah ku GBKP Runggun Tanjung Pinang. Tiga, Tabita Evangelis Beru Sinulingga Permata pindah ku GBKP Runggun Jakarta Pusat. Lakon Persadan Si Badia. Ipebetehken man kerina jemaat, maka i bas ibadah Minggu enda, 1 Februari 2026, i Tebel Sidoarjo ras HR Muhammad, ilakoken melakon Persadan Si Badia. Iarapken kerina jemaat banci mengikuti lakon Persadan Si Badia enda. Perminggun Sidoarjo, berdasarkan hasil sidang Majelis Runggun tanggal 7 September 2025, maka enggo iputusken e mekap mulai bulan Oktober 2025, ibadah pertama i Tebel Sidoarjo itangkatken jadi Perminggun Sidoarjo. E maka man bandu jemaat GBKP Runggun Surabaya si tading i wilayah Sidoarjo, ihimbau kami gelah asa bancina ngikuti ibadah Minggu ku Perminggun Sidoarjo jam 7 WIB. Turang ras nina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina wari pepitupuluhken sope Paskah. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget masa-masa i ja Tuhan Yesus ngalahken percuban rikut erbage-bage kiniseran, i bas Ia ngelai i bas doni enda. Si inget uga Yesus icubai Iblis i padang gurun. Yesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka, marilah kita muji ras mpebediaken Dibata i bas kebaktinta enda, maka kita pe ipengasupNa naluken kerina percuban bas kegeluhenta. perpulungen asa bancina kita kerina tedis. Rende kita i bas kitab ende-endenta ipandu song leader. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si naluken kerina kuasa kegelapan, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh guna ngalaken perbeben geluh, penampat man banta rehna i bas Yahweh nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras pemulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Yunus 2 ayat 9. Tapi aku kuendeken kap puji-pujienku man bandu, kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kujanjiken, sabap i bas kam nari kap rehna keselamaten Tuhan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende ras ngendeken KEE 395 ayat 1 seh 3, ipandu singer ras organis. Berita kerna keleng ate Tuhan alu mehamat peganci kita ngoge secara responsoria. Yesus enggo naluken kerina percuban guna engkini manusia i bas kuasa dosa nari, e maka gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus, nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si belinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu ngendeken KEE 402 ayat 1 seh 2, ipandu singer ras organis. Pengakun diri kerna kinilangasupen ndalanken kegeluhen si mbaru. Turang ras senina, kenca sidah keleng ate Yesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta kerna kinigenggenenta i bas ngikut Yesus. Paksa teneng ibenaken. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi ipergemetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la ngasup erkorban guna kiniulin teman kami, bagi Kam erkorban guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa, bagi biri-biri si enggo lalar, Bene kami i bas ngayaki sura-sura kami, lanai min kami metunggung ngaloken keleng ateNdu, alemilah kami, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, dingen pekegehi kita alu ras kita rende i bas KEE 190 ayat 1 seh 3, ipandu singer ras organis. Alu mehamat, undang kami perpulungen tedis. Padan Dibata guna ndalani kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju, aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas. Sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta alu ngendeken KE 184 ayat 1 seh 2, ipandu si ras organis. Perpulungen kundul. Mari sibegiken sada pujien arah sektor barat dua. Bujur kataken kami, pujin arah kor sektor Barat 2, Tuhan si masu-masu pelayananndu. Gundari ngoge kata Dibata bagin si pemena, Jeremia 10 ayat 17 seh 25. Jeremia 10 ayat 17 seh 25, bage katana, "Paksa pembuangen reh me. O kalak Yerusalem, kam enggo ikepung, perpulunglah erta-ertandu. Ipelawes Tuhan kami i bas negeri enda nari, iperentahNa kam seh maka sekalak pe lanai lit tading. Tuhan kap si ngerana." Nderkuh kalak Jerusalem nina, "Andiko kelekna luka kami, uga kami lanai banci malem. La kap kami berenda ngasup denga kami nahankenca. Enggo meruntuh kal kemah kami, tinalina enggo peltep. Anak-anak kami enggo keri kal kerina lawes. Lanai lit si tading masang tenda, lanai lit si nangkutken kire-kire." Ningku jabapsa, "Pemimpin kami motu kap. La ipindona penegu-negu Tuhan, e me sabapna ia guling, dingen bangsa kami enggo merap. Dengkehkenlah enggo seh berita sora keguntaren, guntar si mbelin arah negeri utara nari. Tenterana reh ngeruntuhken Juda gelah jadi gurun pasir, jadi ingan tading serigala. Kueteh, o Tuhan, maka labo manusia si nentuken nasibna, labo manusia si engkuasai geluhna. O Tuhan, pandang bangsaNdu, tapi ola mekeleksa, tupung Kam merawa ola kami ukumNdu, sabap adi bage dung me kami. Biserkenlah rawanNdu kempak bangsa-bangsa si la nembah man baNdu, kempak kalak si nulak Kam. Enggo ibunuhna bangsaNdu, enggo getem kal kami ibahanna, dingen enggo radas kal negeri kami ibahanna." Si berem kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen kekelengen Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata i bas minggu enda, mari sipesikap pusuh ukurta, sipindo gegeh man Dibata, alu ras kita ertoto. Ertoto kita. Ipuji kami gelarNdu, Tuhan. Meriah ukur kami, Tuhan, ermengkah ate kami, Bapa. I bas kerina perkuah ateNdu, keleng ate ras setiaNdu, si enggo naruhken kami seh ku bas wari enda. Janah enda me wari si pemena bulan si mbaru, Februari 2026. Tuhan, mesikel kami megiken ras ngaloken KataNdu si badia, guna jadi gelemen pegangan, pedoman, dan kekuatan bagi kami. Mari ngerana Kam man kami, Bapa, erpalasken PustakaNdu si Badia. Semaka isi hati Tuhan, inilah yang kami terima menjadi makanan rohani kami, menguatkan iman, pengharapan, dan kasih kami. Urapi kami alu urapan KesahNdu si Badia. I bas gelar Tuhan Jesus, enggo reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata bagin si peduaken palas khotbahta, Matius 10 ayat 16 seh 25, seh 24. Matius 10 ayat 16 seh 24. Iogeken kami kata Dibata man banta kerina, i bas bahasa Karo nina bagenda. Kiniseran si nandangi reh. Begikenlah. Kam Kusuruh bagi biri-biri ku tengah-tengah serigala. E maka kam arus cerdik bagi nipe, janah lemah lembut bagi nderapati. Metengetlah, sebab nandangi lit me kalak si nangkap kam. Ibabana kam ku pengadilen agama, janah iligasna kam i bas rumah-rumah pertoton. Iaduken kalak me kam man si erkuasa ras man raja-raja erkite-kiteken Aku. Alu bage banci iturikenndu Berita Si Meriah man si erkuasa ras raja-raja e, bage pe man si labo kalak Jahudi. Sanga kam ibaba ku pengadilen e, ola aru atendu kerna kai ras uga arus ikatakenndu, sebab i bas paksa si e, Dibata mpetangkassa bandu kai si man turinkenndu. Kata-kata si belaskenndu e labo kata-katandu, tapi Kesah Bapandu nge si ngerana i bas kam. Kalak si sembuyak ngendesken sembuyakna pagi gelah ibunuh. Bapa pe bage nandangi anakna. Anak ngelawan orang tuana pagi, janah ngendeskenca gelah ibunuh. Segat pagi ate kalak kerina man bandu erkite-kiteken Aku. Tapi kalak si megenggeng seh ku kedungenna terkelin kap. Adi i bas sada kuta isiksa kalak kam, lompatlah ku kuta si deban. Inget, ope denga serser isiarindu kuta-kuta Israel, enggo reh Aku, Anak Manusia, si isuruh Dibata. Labo lit murid ganjangen asangken guruna, labo lit suruh-suruhen belinen asangken tuanna. Terjeng jenda me pengogen Kata Dibata si peduaken. Perpulungen kekelengen Tuhan, Syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Perpulungen kekelengen Tuhan, bujur ninta man Dibata, enggo sitadingken bulan Januari, janah bas wari enda bengket kita ku bas 1 Februari 2026. Jenari pe bujur ninta man Tuhan, enggo ka kita ngelakoken pekan penata layanenta. Enggo sitata kerina kegeluhenta, talenta si lit i bas kita, apa yang ada pada kita, harta benda kita, pekerjaan kita, juga pelayanan kita. Dan melalui Pekan Penatalayanan dengan tema Mengenal Allah yang Benar, nandai Dibata si tuhu-tuhu, enggo sitandai Dibata arah Tuhanta Jesus Kristus. Ia Allah yang Maha Besar, Maha Mulia, Maha Tinggi, Maha Kasih, Maha Mengampuni, menyertai kita senantiasa dalam keluarga, dalam kehidupan pribadi, keluarga, gereja, dan kehidupan kita sehari-hari. Itulah yang sudah kita pelajari. Dan hari ini kita setelah perjamuan kudus, lakon persadan si badia. I bas si e isuruh Tuhan me kita guna melayanken. Kenca enggo tertata ndai, e maka guna silayanken kerinana, gelah i bas si e malem atenta, keselamaten jadi sikerajangenta, kemulian man Dibata. I bas si e firman Tuhan kataken man banta, i bas kita isuruhna melayankan apa yang ada pada kita, hidup kita, kekuatan kita, talenta kita, harta benda kita, pekerjaan kita, pelayanan kita. I bas suruhna kita, bas si e utusna kita, janah i bas si e suruhna kita metenget, waspada, waspada. Enda me persuruhen Tuhan man banta. Katakenna man banta, man murid-murid lebe, "Kam Kuutus seperti domba ke tengah-tengah serigala." Tentu, enggo banci sibayangken, domba yang identik dengan lemah dan tidak neko-neko, tulus adanya, ada di tengah-tengah serigala. Serigala e mekapken binatang buas, pemangsa. Nina Permata, predator, nina. Ya. Bage me gambaren murid-murid, orang percaya, kita diutus di dalam mengabarkan Injil, memberitakan Tuhan Yesus, Juru Selamat kita. Tidak gampang. La mesuna. E maka i bas si e nina ndai, pertama lebe, sue ras temata pe sekalenda, metenget. Ya. Metenget. Waspada. Berjaga-jaga. Siaga. E me metenget. Ya. Janah i bas si e Tuhan bereken i bas kita metenget ndai perlengkapen, strategi, yaitu cerdik seperti ular, tulus seperti merpati. Cerdik bukan berarti licik atau picik, tapi bijak. E cerdik. Tulus seperti merpati, merpati lambang ketulusan, kemurnian, tanpa campuran, pure, murni i bas pusuhna, kai i bas pusuh e ndarat. Bagem dua hal enda sebagai perlengkapan kita ketika kita waspada, berjaga-jaga, metenget. Cerdik, bijaksana, ras murni tulus, lemah lembut. Mari dage, sebab lit musuhta. Ini yang diingatkan oleh Tuhan Yesus melalui khotbah pada hari ini. Nina temata, metenget nandangi si nangkap kita. Si nangkap kita, e mekapken Iblis, musuh Dibata, Iblis. Tangkapna atena kita. Gelahna kita lanai nandai ia, supaya kita tidak mengenal dia, dan supaya kita tidak berelasi dengan Tuhan, tidak mencantol kepada Tuhan, tidak punya hubungan baik, erat, lekat dengan Tuhan. E la kel ate Iblis kita dekat dengan Tuhan. Jadi, sasaran pelayananta tahun enda 2026, berelasi dengan Tuhan, dengan kata lain, mengasihi Tuhan, nandai Dibata. E nina Iblis, "No, no," nina. "Ola kal sempat tandai manusia Dibata si tuhu-tuhu." E maka uga gelahna buyar penandaita nandangi Dibata, bagem ibanna. Lit percuban, lit tantangen, lit kiniseran, lit penderitaan, bahkan ada pergumulan i bas kegeluhenta, i bas si enda me. Apakah kita tetap nandai Dibata i bas Tuhanta Jesus Kristus? Man banta kita si megegeh erkiniteken i bas si e, tentu waspada kita. Ya. Waspada kita, penuh perhatian, berhati-hati kita, em kalak si berhikmat. Ya. Waspada bukanlah ketakutan yang melumpuhkan, melainkan kesiapsiagaan yang penuh hikmat. Tikus, menci bahasa Karona. Ya. Ketika dia mendengar dan melihat ular derik, masih teh ular derik, me bage? Prrrr, nina ular derik ndai. Hei, idah menci kenca mis, ia labo ia metenget, tapi justru ia enggo takut yang melumpuhkan. E maka tading tangkap oleh ular derik, dimangsa, ditelan. Sebab ia enggo ketakutan. La bage adi metenget, waspada nina Tuhan. Justru arah waspada ndai kita berhikmat, kita bijaksana, ras kita tetap kang lemah lembut. I bas si e, hikmat e seperti radar katanya. Ya. Kapal, dia bisa sampai ke tujuan, pelabuhan satu dengan kepada ke pelabuhan yang lain, dan tidak akan menabrak yang namanya gunung es ataupun batu karang karena ada radarnya. Radarnya itu berputar dan memberikan aba-aba. Oh, di sini ada batu es, maka hindarina. Oh, di sini ada batu karang, maka hindarina. Karena ada radar. Radar itu selalu diperhatikan oleh nahoda atau kapten. Maka kapal bisa sampai ke tujuan dengan selamat, sekalipun ada badai, angin topan, gelombang yang tinggi, tidak masalah. La masalah man kapal karena ada radar itu. Radar si ibereken Tuhan man banta. Radar rohani si ibereken Tuhan man banta e mekapken kewaspadaan. Kewaspadaan. Metenget kita nandangi percuban si rehna i bas Iblis nari. Kita sadar, Diberikan kesadaran kita. E maka i bas e, oh, ini udah datang nih yang mau menangkap saya. Ah, udah datang nih yang mau menjerat saya, yang menjauhkan saya dari Tuhan Yesus. Supaya saya tidak mengenal Tuhan Yesus, supaya buyar bagi saya akan kuasa dan rancangan Tuhan Yesus. Minter metenget kita. Ini udah datang lagi nih. Banci nina ndai arah si erkuasa, arah institusi. Bahkan banci ka pe nina ndai arah orang-orang terdekat nina ndai, me bage. Sembuyak ngaduken sembuyakna, bapa ngaduken anak, anak ka pe sebalikna bage. Itu orang-orang terdekat loh. Banci arah si e kerina ipake oleh iblis. Gelah kita tidak berelasi dengan Tuhan. Ah, nggak usah ke gereja dulu lah, ini kan masih bulan Februari. Nantilah bulan-bulan 10, bulan 11, supaya dekat Natal nanti baru gereja. Banci ka nge bage nina keluarga bage, atau orang-orang terdekat. Metenget kita. Gelah ola kita i bas e kari bene i bas kiniteken. Berjaga-jaga. Tetap waspada, sebab keselamatan itu dari Tuhan datangnya, nina ndai bas invokasio kita, Yunus 2 ayat yang ke-9. Metenget kita supaya kita tidak mengandalkan kekuatan kita yang akibatnya adalah pembuangan. Itu dialami oleh bangsa Yehuda. Dalam bacaan kita yang pertama tadi, Jeremia 10 ayat 17 sampai 25. Dia mengandalkan kekuatannya, hikmatnya, e maka reh musuh i utara nari, babana kerina, buangna kerina. Maka seh kal dage pentingna metenget ena ndai. Melihat tantangan, kesulitan, dan penderitaan dengan kacamata iman. Dengan kacamata iman. Dan mari kita asah dan tajamkan terus hikmat dan karakter kita, supaya kita tetap bijaksana dan tulus adanya. Bijaksana dan tulus adanya. Sekali jadi, dalam sebuah cerita dikatakan seperti ini. Singa memanggil rubah, la kueteh kai bahasa Karo rubah, fox, ya. Rubah, ya. Dia, singa tadi memanggil rubah. "Rubah, cari mangsa. Cari mangsa, kalau tidak kamu kumangsa," nina singa man rubah. E maka, "Siap," nina mis rubah. "Siap laksanakan," nina. Pergi dia dan dia jumpailah si kelende. Adi bahasa Karona kalde nina bage. Reh nina rubah man kelende ndai. "O kelende, kamu mau dijadikan raja oleh singa," nina. La ia metenget. Ya. Kelende tidak waspada. "Ih, mau jadi raja aku." Naik kupingnya. Mantap kepe atena mikin. "Siap, ayo kita bareng," nina, maka lawes ia jumpaina man singa. Bage enggo ndai ras singa. Terkam singa ndai ia. Dengan sekuat tenaga, kelede menyelamatkan diri, selamat dia, tapi kupingnya udah copot, lanai ercuping. Bage bas cerita ndai. Maka enggo selamat ia, jumpaina mulihi rubah ndai, reh nina man rubah, "Kamu menipu kamu, ya. Kau bilang aku mau dijadikan raja oleh singa. Kalau tidak tadi aku selamat. Kalau tidak aku melarikan diri, aku tidak selamat. Lihat, kupingku sudah tidak ada lagi ini." Kai nina rubah man bana, "Ah, Itu supaya nanti ditaruhkan mahkota itu kepalamu, nggak susah lagi, karena nggak ada kupingmu," nina. Kembali ka, lanai naik kupingna, bulu-bulu matana ka naik. Mantap ka pe atena. La ka ia metenget. Gelahna bagi kam jadi raja ndai, taruh mahkota itu. Udah mantap sekali tempatnya itu, nina. Nggak perlu lagi dicocok-cocokkan, nina. Ih, bage kepe ni ari, ate kel deka. E maka, "Ayolah," nina ka rubah, "Siap," nina ka. Lawes ka ia, jumpaina kembali singa ndai. E maka enggo ka seh bas ingan singa, terkam singa ndai ka kembali. Dengan sekuat tenaganya, keledai melarikan diri. Sekali ini pun dia bisa menyelamatkan diri. Tapi ikurna, ikurna ka jadi korban. Lanai rikur. Oi, maka enggo kesakitan ia jah. Enggo selamat, jumpaina ka si rubah ndai, reh nina, "O rubah, kamu bohong kamu ya. Kau bilang singa mau menjadikan aku jadi raja. Lihat, sekarang bukan lagi hanya kupingku yang nggak ada lagi, tapi ekorku pun nggak ada lagi." Kai ka jawaben rubah man keledai? "Ah, itu bagus itu, maksudnya supaya nanti kamu duduk di tahta itu udah nyaman, nggak pakai ekor lagi," nina ka. "Supaya enak kamu nanti duduknya," nina. Tek ka si keledai. Tek ka si keledai. Payo ka tuhu ari, kundul pagi aku lanai kali ikurku ka je. Enggo ntabah kal pagi bas sofa ndai, ka kira-kira. Yang lembut itu di tahtanya itu, nina. "Ayolah, biar kamu jadi raja." Tek ia yang ketiga kali, maka singkat cerita, seh ia ku singa. Sekali ini singa tidak lagi mau melepaskan mangsanya, langsung diterkam dan dibunuh, maka matilah si keledai. Maka reh nina singa, reh nina singa man keledai, "Sudah saya bunuh si keledai, sekarang kuliti dia, belah dia, dan siapkan bagiku, yaitu otaknya, jantungnya, hatinya, dan paru-parunya." "Siap," nina ka rubah ndai. Maka dia belah, panna mis otak keledai ndai. Maka taruhkenna, dia sajikanlah di hadapan singa jantung, hati, dan paru-paru. Bertanyalah singa kepada rubah, "Eh, di mana ini otaknya?" nina. "Ya, keledai itu tidak berotak," nina. "Keledai itu tidak berotak. Kalau tadi dia berotak, pasti nggak mungkin tiga kali kuhadapkan dengan kam, singa," nina. Maka la otakna, padahal enggo panna. "Oh, payo tuhu ya," nina ka singa, nina singa. Jadi enda, cerita enda ertina, mari metenget, waspada. Bisa saja deh kam, kesempatan itu tidak datang dua kali. Kesempatan untuk selamat itu tidak datang dua kali. Karena itu, mari waspada, berjaga-jaga, tetap mendekatkan diri kepada Tuhan, andalkan Roh Kudus di dalam kehidupan kita, maka i bas si e orang yang setia di dalam, orang yang setia sampai kesudahannya, setia kepada Tuhan, pasti selamat. Tuhan masu-masu kataNa ras masu-masu kita kerina. Amin. Mari sada kita i bas toto. Ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu si badia enggo radu ras kami ngalokenca. Gelah kami metenget, waspada setiap saat, waspada dengan perlengkapan yang Tuhan berikan, hikmat kebijaksanaan dan ketulusan kemurnian, dan selalu dalam tuntunan Roh Kudus yang mengajar kami, sehingga dengannya keselamatan menjadi milik kami. Mari Bapa, meteraikan firman-Mu ke dalam hati dan pikiran kami. Jadikan kami pelaku-pelaku firman-Mu. Dan kami akan memasuki perjamuan kudus sebagai penutup pekan penatalayanan kami, supaya dengannya kami diteguhkan untuk terus boleh mengenal Allah di dalam Yesus Kristus dan terus mengasihi Tuhan dengan berelasi dengan Tuhan. Mari Bapa, biarlah kami mengikuti lakon persadan si badia ataupun perjamuan kudus ini dengan penuh hikmat, supaya berkat-Mu boleh mengalir bagi kami semua anak-anak Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Tes, tes. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sope kita memasuki lakon persadan si badia, ipersingeti kami lebe kita, gelahna tuhu-tuhu LPS-ta berjalan dengan baik dan kudus adanya, maka kita si banci ngalokenca, emkap kita si enggo peridiken ras ngawanken, ras la sangana i bas penggembalaan tah pe pengkepkepen khusus. Mari dage siikuti alu dem hikmat lakon persadan si badiata. O senina ras turang i bas Tuhan Jesus Kristus. Gundari si bengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan penatalayanen, gelah penataan geluhta, talentanta, erta-ertanta ras pendahinta reh ulina ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Ia. Bagi si tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu, alu ngataken bujur man Dibata. Makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Janah asum si cepik-cepik roti guna ipan ras-ras, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus. Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata si njadikenca, janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Jesus enggo mate dingen enggo keke, lako nebusi manusia perdosa, ras mpebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage gegeh, kengasupen, ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna ngkelengi Tuhan Dibata ras temanna. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa, Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Tuhan Dibata ibahanndu i bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. Tep-tep kali dage kam man roti janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Jesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Jesus kita gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata. Jadi ajar-ajarNa, ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren, nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli ras ertanggung jawab. Alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana kita lebe sekalak-sekalak, rikutken penungkunen si nisehken man bandu. Alu mehamat tedis kita kerina, janah sialoi penungkunen enda. Sada, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata? Dua. Tek nge kam maka Tuhan Jesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Jesus? Terakhir, nggejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam ncidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i nur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nake ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata ngataken man bandu, Aku tetap negu-negu kam, dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Mari ras kita rende. 211, bait 1 ras si peduaken. Marilah, sebab enggo sikap kerinana. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, jenari iberekenNa man ajar-ajarNa. Buatken. Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. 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 Mari sipanken. Bage ka kenca enggo elah man, ibuat Tuhan Jesus calung, ikatakenNa bujur, e maka idudurkenNa man ajar-ajarNa. Siapa? Yang ke atas siapa? Biar dua. Ya. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali iinem kam, guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali iinem kam, Lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali iinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali iinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. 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 Inemken kerina taresa. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende, kiniulinndu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate, dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Jesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Jesus Kristus, janah Ia setia ka. Tetap icikepNa perjanjinNa, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia ras si ngikutken pedahNa. Amin. Meriah ukurta, terpuji Tuhan, enggo banci terlaksana dengan baik penuh hikmat, lakon persadan si badianta. E maka, ersikap kita ngendesken persembahenta man Dibata. Sikataken bujur dage man Dibata i bas lias ras perbahanenNa man banta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Ia alu ras kita rende, Paras 45 ibabai pemandu ende-endenta. Mari sada kita i bas pertoton persembahen, bage pe syafatta. Ertoto kita. I bas enggo terlaksana baik firman yang tidak kelihatan melalui khotbah dan firman yang kelihatan melalui sakramen. E maka i bas si enda Bapa, ngataken bujur kami man baNdu arah persembahen si enggo iendesken kami. Pasu-pasu persembahen enda guna kemulianNdu, guna pebelang kinirajanNdu i bas doni enda. Si tading i bas kami pe tetap ipasu-pasuNdu. Bahkan pendahin usaha kami bas wari-wari ke depan tetap ipasu-pasuNdu, Bapa. Simparlah rejeki berekenNdu man kami, rejeki jasmani bage pe rohani, malerlah man kami kerina anak-anakNdu. Tuhan, jenda iangkatken kami syafat kami man baNdu. Perlebe kerna dahin-dahin i bas sada minggu enda, i bas gereja Tuhan, dahin Tuhan jine. Bujur nin kami man baNdu, tahun baru Moria enggo banci berjalan dengan baik ras lancar. Terpuji Kam, Bapa. Jenari akan kami laksanaken PJJ perdana secara gabungen i bas wari Jumat si reh jam berngi, Bapa, i gereja enda. Enda pe semangat kami kerina, enda pe dalam rangka kami tetap waspada, berjaga-jaga, gelah tetap kami dalam relasi yang baik dengan Tuhan. Wari enda kari jam karaben ilaksanaken sidang majelis runggun secara onsite di gereja enda, pasu-pasu kerina majelis. Bapa, bage pe ngataken bujur kami man baNdu. Anak-anakNdu si ngendesken persembahenna, baik pengataken bujur bage pe persepuluhenna. Kekelengen kami, keluarga almarhum Pertua Emeritus Nande Kristi Kaban. Bapa, pasu-pasu anak-anak, kela permain, kempu-kempu, ras kerina keluarga besar Kaban, sepeninggal almarhum Nora Pertua Emeritus Nande Kristi Kaban. Kerina sehat mejuah-juah, kerina ersada guna memuliaken Tuhan si keleng-kelengen. Bage pe kekelengen kami Kevin Aaron Kembar, si enggo ngendesken persembahenna. Pasu-pasu Bapa, pasu-pasu i bas kesehatenna, rencana-rencana ke depan, pendahinna, masa depanna iendesken kami ku bas tanNdu. Mari Tuhan, semakin idah kekelengen kami, rancangan Tuhan, kuasa dan penyertaan Tuhan i bas kegeluhenna. Bapa, ertoto kami nandangi anak-anakNdu, baik si pindah masuk ku bas runggun kami, Kesia Olivia beru Sinulingga ras Vanessa Ginting, duana Permata. Bage pe si pindah keluar i bas runggun kami nari, keluarga Bapa Heri Sitepu, Yolanda Oktariani Ginting, Tabita Evangelis beru Sinulingga. Kerina kekelengen kami aktif, baik i bas runggun kami bage pe runggun si itujunna. Kerina jadi garam dan terang i bas kegeluhenna. Bapa, ertoto kami nandangi anak-anakNdu si berulang tahun i bas sada minggu enda. Tanggal 1 seh tanggal 7 Februari. Fidi Esa Renaisan Ginting. Bage pe ulang tahun perjabun kekelengen kami keluarga Bapa Novi Ginting. Kerina sehat mejuah-juah. Kerina dem i bas keriahen ukur, dame ras panjang umurna, ras kerina ka ia mpermuliaken Tuhan segedang-gedang kegeluhenna. Bapa, itotoken kami anak-anakNdu si sangana sakit, bage pe proses pemulihen. Nora kami nande Ivana Barus, bage pe si la tersinget gelarna, Bapa. Subuk kami, Tuhan, si hadir i bas rumahNdu si badia enda, i gereja enda. Bage pe si ngikuti kebaktin enda secara live streaming. Bage pe kade-kade kami, keluarga kami, teman-teman kami, si sangana i bas sakit, kerina ibaba kami bas toto kami man baNdu. Malerlah perkuah ateNdu. Jamah ia, Tuhan, angkatken sakit penakitna, sehat ras megegeh ia kerina. Bapa, mari Tuhan, kerina kami baik pribadi bage pe keluarga, serayan ras jemaat Tuhan. Sada minggu enda, iendesken kami kegeluhen kami, tegu-tegu, tuntun pimpin Bapa, baik i bas pendahin kami, pencarin kami, pelayanen kami, anak-anak kami tumbuh kembangna, sekolahna, kuliahna, pergaulenna, pendahinna, karirna, jodohna, keluarga si ngandatken keturunen, masa depanna. Mari Bapa, nyatakenndu terus kemulianNdu i bas kegeluhen kami pribadi ras keluarga, bage pe secara gereja. Bangsa ras negara kami pe, kerina iendesken kami ku bas tanNdu. Enda me dage toto sembah kami, Bapa. Alemi kami bas kerina salah lepak kami, sebab reh kami man baNdu i bas Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Enda me undang-undang Tuhan. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende muji Dibata, Kitab Ende-enden 200, bait 1 ras si peduaken. bagi niajari Tuhanta Jesus pertoton Tuhan, mari dage ras-ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan si kukelengi. Bengketilah ku bas kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma, maka kam anak-anak Dibata. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Cek, cek. Mari bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung? Ya, jadi kebaktinta enggo dung, ula lebe kita si salam-salamen. Jadi sibereken lebe waktu ras kesempaten man turang seninanta. Apai kam si enda denga kebaktin i bas minggu enda, banci kam reh ku lebe enda guna petandaken dirindu. Anak kami Permata, ada yang baru? La lit, diaken? Ya, adi bage kebaktinta enggo dung, enggo banci kita si salam-salamen. Dibata si masu-masu kita, man kam pandita kami bage pe pertua, reh kam ku lebe.